Primeiro-Ministro Tarumatan Ruek, russo para presidente Fon Reuano GSM, José Luis Guterres, ato continua na falta em obra na BES, presidente Reuano GSM, Mariel Kateri, halau tiona e oikosi. Quarta lorong sanul resintolu fulang novembro ne, Primeiro-Ministro Tarumatan Ruek fo pose ba presidente Reuano GSM, José Luis Guterres, e a Palácio Governo. Hafoin fo pose se fi governo hameno kedas ba José Luis Guterres katek buat barak maksedau lau hiau ikusi, mebe wang hira bahalau knar hiau ikusi, hare ba buat nebe diak, halo sai diak liutan, no balung nebe sedau klau kontinua halo diak. Sefi governo nedehan, ba buat nebe ladiak, governo sentral se ajusta, ho di responde tuir nesesida di povo atonio ikusi nian, tama mehi hotu otu nian, mak projetu ne tenki fo beneficio ba povo ikusi. Projeto ikusi, deves, projeto nasional, projeto idate, lao ma pastos amu kria tohi lor buat para ita halu tiang mas buat para mos ita sidau kalu istira kebe ita halu awa kara kehane soal mente agradece mas presidente interino e através da volta da equipa toma em especial e tinha uma volta Maria Catina vai ter pode ser mais força. Deve algo para que o desenvolvimento é possível. Todo o auto é enorme. Naturalmente, a equipa foi um pai, o seu presidente, e tem que fazer o que foi. E tem que fazer tudo, e tem que fazer tudo, e tem que fazer algo. E tem que dia, e tem que fazer tudo. E tem dia, e tem que Noida de Mela Mundia, ita azusta ia tempo. Boa noida, nessan, seu presidente Oidia, responde a anseios, aspirações, necessidade, povo, na cocina. Ita de Mei, a pira, a luz samba que eu cocina ser, bele, beneficia, desenvolvimento, de Beita Alvena. Atu atividade iha Reuano GSM la bele para taur matan ruak husuba presidenti Reuano GSM José Luis Guterres. Honi ekipa atu halau servisu hodiak no simu buat nebe governo sentral sefo apoyo. Eis gerileru ne pronto atu servisu hamutuk ho presidenti Reuano GSM José Luis Guterres. Honi ekipa no eis presidenti Reuano GSM Maria Alkatiri. Tambah karak duni projetu GSM fo beneficio ba Antonio Ekusi. Presidenti Reuano GSM José Luis Guterres kompromete nia se ukun pobo Ekusi. Rodoming, Rodame, e a território ecossistomat. Ao declarar meu compromisso pessoal a do servir povo de ecossistomat, povo tomat, possível catasse, Rodoming, Rodame. Hanessa, e tem que ir lá e tem um radetem ao hotel, ao Han Bela, remeu o fen. Toba Tony Nova Netman. Medi impa manifu ekusi ambeno. Ekne lomet, nome maniki ma wete. Kaus besam pada gawat. Kagru pang manisa mengeluri toma kejeti ngebayu ekusi ngebayu. Tuir artigu sanul resensia le numero tolu barari murua san resensia Lorong San Reseng 5 bulan Agustus, alterasa dahulu balai numero tolu barang ringruas San Reseng hat, Lorong San Reseng walu fulang Junyu, kona bak kriasa region administrativa spesial Ekusi Ambeno, no establece zona spesial ba ekonomia sosial merkadu Ekusi Ambeno, no atauru, hak tuir, presidenti autoridade tenki sidadang timoroan, hoidade tinang tolu Reseng 5, no nomea husi guverno li husi resolusaun ba mandatu tinang 5, no renova dalai dade, Almeida dos Santos, Ferdi Suarez, GMN.